Pendent quasi tota son història, l'humanitat ha conegut un equilibri entre las naissences e los decesses. Las femmes metion al món força mainatges e metzanos sieix caduno. Mas la matge part d'aquelles mainatges se morission en us, e solament 12 metzano sobrevivion fins a l'edat adulta e remplaçaven los parents. A causa de l'equilibri entre las naissences e los decesses, la populació humana demorava relativament estable sul long terme. Localment, l'evolució era marcada per de crisis, com les epidèmies o les famines. Mas un cop la crisi passada, la populació recuperava sus efectius en calques generacions. L'equilibri secular entre las naissences e los decesses foguet interromput fa 2 segles.